Kan caan a cut cang caah Baibal relnak le thlacamnak in le hlasaknak in kan caan kan van ot cang ko hna lai. Tuchun ni caan an i thiang ah a rak chuak khomi nan dihlak Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Cun online rak kan zohtu vialte hna nan dihlak cung zongah Pathian daihnak le lawmhnak phan ko seh ti kha a hmasa ah van chim ka van duh. Sicun Baibal kan rel colh ko lai. Salm 84 caang hranak. Na biakinn chungah nikhat um cu hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Miṭhalo mi hna inn chung i umnak cun ka Pathian inn kutka hram dir hmanh kha ka duh deuh. Kan relmi Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hramthawknak thla kan van cam ta hna lai. Hallelujah, zungzal a nungmi ka Pa, a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, zarhkhat chung nangmah nih lam na kan hruai i na kan kilven, na kan zohkhenh. Bawipa, nihin ni thiang zongah hin Bawipa na biakinn chungah nangmah thangṭhat kho ding le nangmah sinah bawmh hal kho thlacam kho ding in le lawmhnak bia chim kho ding le Bawipa nangmah na thawngṭha ngai kho ding in hika hmun na kan phahter ṭhan caah hin Bawipa na cungah kan i lawm hringhran. Tuchun caan a ngeitu hi ka pa nangmah na si. Tuchun caan hika kan rat tikah hin Bawipa pakhat cio kan nunnak ah siseh, kan thinlung chungah siseh, kan khuaruahnak ah siseh, Bawipa nangmah nih kan chawn law, nangmah nih bia kan ruah ko. Nangmah na aw kan theihter law, nangmah na ṭhatnak hi kan hngalhter ṭhan ko. Caan ngeitu ka pa nangmah na si, na sin thla kan camnak siseh, na sin i thangṭhatnak hla kan saknak siseh, na thawngṭha kan ngaihnak ding vialte hi nangmah nih thlaw kan chuahpiak law, a ngaitu theitu vialte caah thluachuahnak cang selaw nangmah na sunparnak ca si ko seh. Caan ngeitu nangmah na si, na kut chungah ap ṭhan in ka Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lawmhnak he thla ka cam ka Pa le ka Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat ko seh. Tuzing cu Bawipa nih a hlei in thluachuah a kan pek kanmah worship team zong ezan ka zon hin muithan nan rak hmumi ka zon khi sir lei rak dirmi Steven Bawipa nih thluachuah thar a kan pek zaangfahnak tein kupiang buin ka an van dong kho ta hnga maw? Thank you. All right, all right. Cun kan zapi in ti hna usih law Pathian thangṭhat hna usih. Khanak bik ah Jesuh thawng in Pathian kan thangṭhat hna la. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a caan thleidannak um lo. A thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A thawkmi thisen sung. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Jesuh, kan nunnak a si, Jesuh, kan sung a si, Jesuh, ka lungnak a si. Jesuh, ka ṭhawnnak a si, Jesuh, ka himnak a si, Jesuh, ka zeizong a si. Sunpar chin ko seh. Bawipa dawtnak velngeihnak vawlei mi vialte caah a sang. Thleidannak um lo. A thletmi thisen sungah damnak le luatnak a um zungzal. A thawmi thisen sung. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. Sualnak kan tei cang, dinfelnak kan hmu cang, Jesuh thawngin. sung ni si. Jesuh ka lawmhnak na si. Jesuh ka ṭhawnnak na si. Jesuh ka himnak na si. Jesuh ka zeizong na si. Jesuh ka nunnak na si. Jesuh ka hla sung na si. Jesuh ka lawmhnak na si. Lungrethei ka herh lo, lungrethei pi ding zong ka ngei lo. A caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hngalh. Na khuakhan ning thei ka herh lo, ka ca a ṭha bik an si zungzal. Ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pe, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Vawlei chawlawnak ka buai lo, zungzal nunnak ca san an tlai lo, ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Vawlei dawtnak ka tleichan lo, caan tlawmpal ah ziang menmi an si, na bia kam lawng a fek i zumh awk aa tlak. Cucaah ka nun kan pek, na kut chung lawng kei caah dinnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Cucaah kan nun kan pe, na kut chung lawng kei caah himnak, Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh nih, zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cu kan nun tlam a tling. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi kan ṭhun hna. Nihin chun Bawipa tlang thiang ah rak chuak khomi Pathian a dawmi Bawipa mithiang vialte hna, Pathian nih a kan pekmi daihnak le hnangamnak nan dihlak cungah tlung hram ko seh tiah hika hin nan kut kan tlaih hna. Cun online in a phunphun ruangah dam lo ruangah maw caan ngeih lo ruangah maw a rak i pummi nulepa u le nau vialte nan nunnak zongah Pathian sinin a rami daihnak hnangamnak a thar in tlung ko seh. A hmasa bik ah ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan tonmi kong von thanh ta ka duh. Pu Cung Bawi Thawng i hringtu a pa Pu Cia Or Laimi kan pa kum 87 cu January thla ni 23 ah Hakha khua ah damlonak in a kan liamtak. Culawng si loin kan chungtel a simi Pu Zung Nawl Khenglaw ti a chuahpi a u Pu Zo Mang anih hi kum 72 a si. Anih zong Hakha khua ah January thla ni 25 2023 ah a kan liamtak ti kan theih tikah Khrihfabu nih liamtakmi chungkhar kan in ngaihchiatpi hna. Khrihfabu min tein ṭhutpinak zong tuah a si. Bawipa nih in hnem ko hna seh. Nan mitthli Bawipa nih in hnawt ko hna seh ti kha hika hin kan thlacamnak te chungkhar ngaihchiami caah von chim ka duh. Nihin pumh a dih tikah EC meeting a um lai i EC member vialte tanta dih nan rak i zuamnak lai hika hmun in thawng kan in thanh hna. Nihin chun i EC hi 2023 a voikhatnak EC a si lai caah pello tein rak tangta cio u tiah hika hmun ah thawng kan in thanh hna. Cun hmaizarh pumh a dih tikah Khrihfa upa meeting a um lai i cucaah Khrihfa upa vialte meeting tuah dingin timhtuahnak nan kan neih piak nan kan neih piak cia nak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Culawng si loin hmaizarh pumh dih tikah nubu EC upa zong meeting kan neih lai caah meeting tuah dingin timhtuahnak rak nei cio dingin nubu EC upa hna zong kan sawm hna. Culawng si loin Praise and Worship Training le staff training hmaizarh zarhteni ah hin training pahnih nei ding kan si. Praise and worship le staff training kong he pehtlai in bulletin chungah a rak i ṭialmi a hmun kha tlawmpal te kan von remhmi a um caah zaangfah tein kan fale praise and worship pawl zong nih rak kan theithiam hram u tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Zei ruang tiah cun cungdot biakinn cungdot hi nubu nih thlacamnak ah kan hmanmi a si i Pathian nih a kan zaangfah i kan nu le mino tampi zong thlacamnak ah an rak rat tikah tu hi Bawipa thawngin kumthar hnu cu 50 cung lengmang kan si. Pathian nih lam a kan hruai. Cucaah khan te tuai nih a kan tlum lo caah a cungdot tu cu nubu thlacamnak ah a si lai i praise and worship kan fale pawl kha zaangfah tein conference room tu ah nan nih kha training a si te lai ti kha ka hin kan thanh hna. Cun cawnpiaktu dingah sawmmi cu Reverend Za Thawng Cin, Siakhel, Mission Director, CBC USA i a ṭuan liomi a si. Cun staff training nei ding kan si i February thla ni li hmaizarh zarhteni nazi 10 ah staff meeting tu kha library ah tuah a si te lai ti kha hika hin thawng kan thanh hna. A kan cawnpiaktu dingah kan sawmmi cu CEBC in Pastor John Zathleng a si te lai. April thla ni 9 2023 ah Easter Sunday a um lai. Cu tikah cun tipil innak a um lai. Atu tein Bawipa sinah ka nunnak ap ve ko ning ti a duhmi kan fale kan naule hna nan um a si ahcun nan min nan chuah ni thla nu le pa min he pastor te sinah min pek khawh si ti kha hika hin thawngthanh ṭhan kan duh. Cun mino thawngthanhnak lei ah kal usih law zarh fatin te cacawn nikhat ni nihnih ni nili ni paohpaoh ah zanlei 5 in 8 tiang gym on a si. Cucaah cun cuka gym ah lentecelh a duh vemi kan um a si ahcun form phih awk kha mino EC sinah nan lak lai i form nan phih dih tikah gym lei ṭuanvo a kan lakpiaktu Victor Thang sinah nan ap te lai tiah thawng an in thanh hna. Kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi cu Grayson Chin Baptist Church Texas nih cawnpiaknak an sawm caah tu hi ningani khan an kal lio a si. Zumtu hna nih thlacam piak hna usih law Monday ah lunglawm tein an rak kir ṭhan khawh nakhnga a caah thlacam piak cio ti zong thawngthanh kan duh. IT le media team nih an kan thanhmi cu hika i lei i an chiahmi mic te khi a cable a ṭhat deuh lo caah rak kan hmanh piak rih hlah u tiah thawng an kan thanh. Cun atu hi hlacawn kong he pehtlai in Central A le B kha hlacawnnak a um lai i hmaizarh zarhpini zanlei nazi 5 a si lai an ti. Pi Bawi Thluai le inn Thangthang nu le pa inn ah a si lai tiah nan hruaitu nih thawng an in thanh hna. Emmanuel le Herman sang kha tuzan hlacawnnak biakinn ah a um lai tiah nan hruaitu nih an in thanh hna. A caan cu zanlei nazi 6 ah a si lai tiah an ti. A ra laimi ningani zan ah Bethlehem sang kha Pu Darkhuah Lawngsang inn ah hlacawn a si lai tiah an ti. A address cu Khrih sang Viber ah upa te nih an rak in thlahpiak te hna lai. Thawng ka thanh dih tikah pa bu nih thawngthanh ding a herh ngaimi kan ngei an ti caah anmah nih an rak peh te lai. Kan philh sualmi a um ahcun midang sinin kan rak thanh ṭhan te lai. A kan hruaitu nan zapi te cung kan i lawm. Tuchun caan a kan hmanpiaktu, media IT a kan tlaihpiaktu, interpreter team, security ṭuanvo kan lakpiaktu, praise and worship team, cun music nan zapi te Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pa bu ai on thawngthanhnak caan ka hmuh caah tampi lunglawmhnak ka ngei. Thawngthanh a sau ah hin keimah zong ka rem lo nain a herh tukmi a si caah that lo awk ṭha lo. Minute 3 te ka van thanh tak lai. Caan ṭha hi voihnih a ra nolh ti lo ti si. Mirang holh in chan will not come twice ti si. Cucaah cun nikum in pabu kan dawm i kum khat a kal cang. Kum khat chung zongah general meeting kan khawl kho lo i atu a ra laimi hmaizarh ah pumh dih in general meeting kan khawl. Khrihfabu pakhat chungah cawlcanghnak cio a rak um i pakhat le pakhat kan rak i tong dih i a poi ngai. Sihmanhsehlaw a liamcia zarh khat chungin timhlamhnak kan rak ngeih cang caah kan tuah ko lai i hmaizarh zarhpini pumh dih ah inn cungah pabu general meeting kan tuah lai. Chuncaw timhlamhnak kan ngei. Pumh chuan in chuncaw kan ei dih hnuah inn cungah meeting kan tuah lai. Hi kong he pehtlai in a zei si hmanh ah a biapi tuk in kanmah nih kan ruah i cucaah cun cu hlan kan kal ning le atu hmailei kan kal lai nak zongah tuah awk a simi kan tuah lo ruangah mawhchiatnak, mawhphorhnak siseh, tuah awk a si lomi kan tuah sual ruangah mawhchiatnak, sikcaknak siseh, cun chimrel awk a simi kan chimrel lo zong ruangah siseh, chimrel awk a si lomi kan chimrel sual tik zongah mawhchiatnak a um tawn i pabu kan cawlcanghnak ah hin kan thiam lonak kan hngalh lonak tete ummi kha general meeting ah nan kan sik lai. Tuah u nan timi kan tuah lai, tuah hlah u nan timi kan tuah ti lai lo. Cucaah cun general meeting ah chuah khawh a zeu mu i chuah ṭung lo i kan palh tikah mawhchiat kha um ti hlah seh. Cucaah cun hmai zarh zarhpini pum din inn cungah pabu general meeting kan tuah lai i chuncaw zong tlamtling tein timhtuahnak kan ngei ti kha thawng thanh ka duhmi si. Tampi ka lawm. Kan zapi hmun kate dir in Pathian thangṭhat ding ngai sawm hna. Thong tampi nih la an sa, ka khamh thangṭhatnak, ka khamtu thangṭhatnak, kan Pathian kan na thawngṭha le dawtnak. Kan Bawi Jesuh na min thiang hi damnak le na ngamnak damnak le na ngamnak misual mi vialte hna caah daihnak nunnak a si nunnak a si daihnak nunnak a si daihnak nunnak a si. Sualnak vialte teitu nih cun chuahnak nawl a pek hna, chuahnak nawl a pek hna. A thurmi ca ti a thlet i kei ca zong a si, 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 kei ca zong a si ve. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak kim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Baibal ca ka van rel ta hmasa lai. Ka mi hna, ka bia ngai u law bia ka chim lai. Israel, nangmah cu fiang tein kan hngalhter lai. Pathian cu keimah hi ka si i keimah cu na Pathian ka si. Nan ka pek zungzalmi raithawinak le khanghthawinak ruangah kan sik hna a si lo. Nan lo chung nan cawtum hna le nan meheh run chung meheh hna kha ka herhmi an si lo. Zeicahtiah ramlak i a ummi saram vialte hi keimah ta an si dih i tlang thongkhat cung i a tlongmi saṭil vialte khi keimah ta an si dih. Ramlak i a ummi va vialte cu keimah ta an si i lolak i a ummi thilnung vialte zong keimah ta an si dih. Ka rawl ṭam sehlaw kan chim hna lai lo, zeicahtiah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Cawtum sa cu ka ei hna maw? Meheh thi cu ka din hna maw? Pathian sinah lawmhnak chim cu nan raithawinak siseh law, lianngan bik cu kan in pek lai tiah nan i kammi pekchanh awk vialte cu vialte kha pechan ko u. Harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. Thlacam hna i sih. Hallelujah. Cungnung bikmi ka Pathian nung Bawipa min kan thangṭhat ko. Zumh awk a tlakmi kan Pathian, thangṭhat awk a tlakmi kan Pathian, Bawipa nangmah dawtnak le zaangfahnak cu a zungzal in kan cungah a hmun i a dong lomi dawtnak in na fale he na kan dawt i Zarhkhat chung kan nunnak zong damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek. Zawtfahnak le ṭihnung ral a ṭha lomi vialte chung na kan khamh i tuzing caan zongah Bawipa na fale hna cu dam le lawm tein nangmah thangṭhat awkah na hmaika ah na kan chuahter cang caah Bawipa hmasa bik ah ka lawm tuk in min kan thangṭhat. Bawipa na sinah kan rak rat tikah hin nangmah kan in thangṭhat tikah hin Bawipa kan kut lawng si loin nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin kan lunglawmhnak te kha Bawipa lawmthawh te he Bawipa kan rak ra. Nangmah nih cheuhra cheukhat cu keimah ta a si. Ka sinah nan pek lai, ka inn ah rawl um seh na ti bantukin cheuhra cheukhat zong in Bawipa atu na sinah kan rak i put. Lianngan bik ka Pathian nung hi chaw hna hi Bawipa nangmah na duh bikmi a si lo. Bawipa na duhmi cu kan lungchung kan thinlung te hi Bawipa na duh bikmi a si. Na kan dawtnak hi Bawipa thei hna seh law cuti cun ka sinah hin lawmh bia chim hna seh law cuticun thluachuah tampi pe hna ning ti kha Bawipa nangmah na duh ruangah a si. Lianngan bik ka Pathian nung cucaah tuzing caan ah kan rak putmi chawlava vialte zong he Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law na ram kauhnak caah Bawipa nangmah nih von hmang ṭhan ko. Lianngan bik ka pa cheuhra cheukhat kong zongah rak ka hneksak tuang atu vancung thlalang awngka cu ka on lai i liam thluahmah in kan pek hna le pek hna lo rak kan hneksak tuah ua kan titu cu Bawipa kan Pathian nangmah na si. Cucaah cun cheuhra cheukhat he nangmah an thangṭhattu vialte hna zong bia na kan kam bantuk tein an nunnak ah herhnak um chung vialte Bawipa nangmah na thluachuahnak pe ko hna. A e le curik i ei khawh lomi vancung ram ah Bawipa na fale vialte he chaw a khongmi kan siter law cuticun nan chaw umnak ah nan thinlung zong a um lai ti bantukin lianngan bik ka pa na fale hna hi pakhat cio peknak lei zongah na sinah Bawipa nangmah thawn na kan chuahmi chaw le va te hin lunglawmhnak a chim kho zungzal tu kan si i lianngan bik ka pa kan herhnak kan nunnak ah Bawipa kan khuasak kan tintuknak ah kan herhmi vialte zong a ngei dihtu le a herhtu kan Bawipa kan Pathian nangmah nih liam thluahmah in kan zawi khawh le zawi khawh loin Bawipa nangmah na thluachuahnak na kan pek ṭhiamṭhiam ko lai timi zumhnak le Bawipa thinlung he na sinah lunglawm tein a pe zungzalmi kan siter hram ko. Bawipa kan i lawm tuk. Kan chaw kan rak i putmi te na kut thiang cung kan ap. Jesuh Khrih min bochan na sinah lunglawm in thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan pastor Reverend Lal Cung Awi nih a ṭialmi teitu kan si lai timi in thazaang la ti ding kan sawm hna. Thank. siseh kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfami cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzing Cathiang kan rel dingmi Biathlam dal ruk cang khat in cang sarihnak tiang a si lai. Kan zapi te a dir kho paoh kan dir hna lai. A ruang tein kan rel ṭi hna lai. Cun tuufa nih cakhenh pasarih chung i pakhat. pakhatnak a phoih kha ka hmuh. Cun saram nung pali hna lak i pakhat nih khan khuari thawng bantuk a simi aw in ra a ti kha ka theih. Ka hun zoh i rangrang pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi nih cun likuk pakhat kha aa put i amah cu bawiluchin pakhat an pek. Teitu nih tei awkah aa thawh bantukin aa thawh. Cun tuufa nih cun cakhenh pahnihnak kha a phoih i saram nung pahnihnak nih ra a ti kha ka theih. Rangdang pakhat a hung chuak i rangsen a si. A cung i aa citmi cu vawleicung i ral thawhternak ṭhawnnak kha an pek. Cucu zeicahdah a si tiah mi kha pakhat le pakhat i that hna seh ti caah a si. Amah cu vainam nganpi an pek. Cun tuufa nih cun cakhenh pathumnak kha a phoih. Cun saram nung pathumnak nih ra a ti kha ka theih. Ka hun zoh i rangnak pakhat ka hmuh. A cung i aa citmi nih cun cuaithlainak pakhat aa put. Saram nung pali hna lak i a chuakmi aw a lomi aw pakhat ka theih i cu aw nih cun nikhat ni hlawh caah changvut cu khiat khat, barli cu khiat thum, sihmanhsehlaw olive chiti le mitsur hang cu hrawk hna hlah a ti. Cun tuufa nih cun cakhenh palinak kha a phoih i saram nung palinak nih ra a ti kha ka theih. Kan zapi kan ṭhu ṭhan hna lai. Pasarih. Kan dihlak Pathian hmai ah kun in thla cam hna u sih. Lianngan cungnung velngeitu kan Pathian, kan i vialte kan Pa, zarkhat chung kan nun san a tlai lomi te lam na hruai i him le bawm te dam le lawm tein thluachuahnak he nihin na thiang nangmah thangṭhat ni na kan phanhter. Nihin atu chun zong ah hin kanmah le kan sining piin nangmah hmaika ah kan ra. Tlinnak, ṭhatnak, felnak pakhat hmanh na hmaika ah a ngeimi kan um lo. Kan Pathian, kan tlamtlin lonak, kan sualpalnak vialte kan ngaithiam law, kan sining piin nangmah tlang thiang kan phan i kan in thangṭhatnak hi nangmah tu nih a thar in kan cohlan piak law, kan in thangṭhatnak nih hin kan nun sersiamtu si khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian, na kan dawt caah hi Khrihfabu pi nini chun tiang thluachuah nganpi he lam na hruai zungzal na cungah kan i lawm. Khuakhang laireltu hruaitu vialte an nunnak, an khuakhannak zongah nangmah umpi lamhruai thluachuahnak um zungzal caah kan tluang kan ṭha. Na rian kan si khawh tawk tein kan ṭuan khawh. Na vel na dawtnak a si caah kan i lawm hringhran. Tuhnu hmailei kan karhlannak zong ah hin nangmah lo cun kan ning a ṭi ko, nangmah nih kar a kan hlanpi. Na dawtnak na vel na thluachuah he lam kan hruai zungzal sawh tiah na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Khrihfabu chungah nu le pa kan ngeihmi hna damnak, ṭhawnnak na kan pekpiak hna. Nun khuasaunak zong na kan pekpiak hna, kan i lawm hringhran. Hmailei zong nun saunak thluachuah kan pekpiak ko hna tiah an caah thla kan cam. Nausem tete kan ngeihmi hna dam le ṭhawng in na umter hna, ṭhatṭha na ṭhanter hna, na cungah kan i lawm. Pum lawng lo ummi kan nu le hna nangmah nih thluachuahnak pe hna. Ni le caan na khiahmi a tlin hlan ah i khawnden sualnak harnak an tawn sualnak hnga lo an nufa hmaiṭha an hmuh cio khawh nakhnga an caah thla kan cam. Kan Khrihfabu ah dam lomi tete kan ngei hna. Kan Pathian theih khawhmi zong an um i kan theih khawh lomi hna an um, an dihlak caah thla kan cam. Nang cu damnak bawi damnak siizung kan Pathian na si. Nangmah tu nih pakhat cio dam lomi cungah va leng va kai hna law nangmah thluachuah a sung bikmi damnak na sinin an hmuh khawh nakhnga na sinah lunglawmh bia a chim phuan ṭhan khotu an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Khrihfabu chungah pumpak in siseh, chungkhar in siseh, thilrit a phormi hna kan um. Lungretheih in ummi hna kan um. Cu hna kan cung cio zongah nangmah sin in rami daihnak hnangamnak lawmhnak kan sin cio ah phan sehlaw nangmah min in daihnak lawmhnak hnangamnak kan hmuh cio khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan fale siangkaimi vialte hna a tangmi tein siangkainak chungah nangmah nih umpi hna an tlun kalnak an siangkainak le an ca zohnak kip ah nangmah umpi lamhruai thluachuahnak um sehlaw tlamtling tein an siangkaimi an dih cio khawh nakhnga an caah thla kan cam. Kan mino hna nihin chun tiang kan Khrihfabu hlei in an ṭhudir an cawlcang kan zoh tikah kan i lawm hringhran. Nu le pa le bia ngai in an ṭhu an dir i nangmah sertu Pathian hmaizo in kan fanu kan fapa te kan mino hna an nun kan hmuh tikah kan i lawm hringhran. Nangmah sinin pial sualnak hnga lo fanu fapa kan mino hna hi na dawtnak na vel thluachuahnak he lam hruai zungzal sawn hna tiah an caah thla kan campiak hna. Rian a ṭuan khomi vialte hna an rianṭuan tlunkalnak le rianṭuannak ah nangmah umpi hlawhtlinnak pakhat cio an cungah um zungzal caah kan i lawm hringhran. A tang rihmi an rianṭuannak tlunkalnak ah nangmah nih umpi zungzal sawh hna. Rian a kawlmi hna an rian kawlnak ah an ca na chiahmi rian an hmuh cio khawh nakhnga an ca zongah thla kan cam. Inn ah ummi kan nu kan pa rianṭuan kho lomi hna nosen a ummi vialte hna inn an umnak te zongah nangmah daihnak he umpi zungzal cio sawh hna tiah an caah thla kan cam. Hika kan fale Sunday School a kaimi kan fale vialte a chimtu sa sama le vialte an cungah nangmah lamhruainak thluachuahnak um sehlaw nitin an cawnmi na bia na hla an in chim cawnpiakmi hi kan fale nun ah santlai na caan khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko ti zong na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Kan Pathian atu lio ah kan ram harnak chungah kar kan hlang. Kan tuah khawhmi um lo na sin tu ah thla kan cam. Faro ah thinlung zong rian a ṭuan i mi na mi Israel mi hna a luatter khotu ruahnak ṭha a pe khotu ka Pathian na si caah cu bantuk kan ram miṭhalo hna hruainak chungin nangmah thil ti khawhnak hi a thar in um sehlaw kan ram hi zalonnak luatnak kan hmuh khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan umnak rampi zong daihnak lawmnak he hruaitu hna nih kar an kan hlanpi zungzal khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan campiak ko hna. Nihin nangmah thangṭhatnak kan rat tikah kan in thangṭhatnak chungah na kan umpi, na kan telpi, na cungah kan i lawm. A tang rihmi zong nangmah nih kan telpi, kan umpi, kan hruai hram sawh. Na sal nih na thawngṭha a kan chimh dingmi zong nangmah nih a thar in thluachuahnak na pek i hika rami vialte kan caah thazaang thar a si khawh nakhnga na sinah bawm hal in thla kan cam. Kan Pathian a bik le hlei in tukum kum thong hnih le kum 20 le kum thum hi kan Khrihfabu pi in pumpak le chungkhar in Khrihfabu pi in kan Pathian na sinah lunglawmh rai kan thawi kum siseh ti hi kan i target mi si. Cu chungah tukum kan dihlak a hlei le bikin na sinah thla a cammi kan si khawh nakhnga nitin kan nunnak ah na thiang thlarau thianghlim in lam kan hruai law kan cawnpiak zungzal sawh tiah hi bia vialte tlin khawh nakhnga na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Media lai ṭhi nih an vun an vun cuanter an vun thah ṭhan i kan i kan dir hna lai kan ṭhu ṭhan hna lai kan dir ṭhan hna lai. Kan zapi hmun khat te Pathian thangṭhat ding an sawm hna. Khrihfa i ralring u rawhnak a nai. Lung a dermi le ral a chiami hna, khual nan tlawn lio ah ther le phan Nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian bia i hrawmṭi dingin kaa thimmi Baibal ca bulletin zongah langhter a si cang i cucu ka van rel colh lai. Genesis a ngan 12 a hme pakhat in pathumnak tiang kha ka van rel lai. Bawipa nih Abram cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law, kaan hmuh sak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kaan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kaan pek lai i na min ka thanter lai. Cucaah na min cu thluachuahnak peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah aan petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat aan sertu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kaan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai a ti. Cun a pahnihnak ah kuatkhat pakhatnak Peter a ngan pathum a hme pakua in pariat tiang kha ka van rel lai. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u. Vawlpawmhnak kha vawlpawmhnak in lehrul fawn hlah u. Thluachuah peknak cu thluachuah peknak tu in lehrul hna u. Zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah bia aan kamhmi hna cu thluachuahnak kaan pek hna lai ti hi a si. Pathian nih aan kamhmi hna cu thluachuahnak kaan pek hna lai ti hi a si. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Thla ka van cam ta lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi ah hika hmun ah nangmah thangṭhat upatnak ding caan na kan pek lawng si loin atu ah na bia i ruahṭinak caan kan phan cang bantukin Bawipa nangmah nih na bia cu kan ruah ko. Chimter na kan duhmi kan chimter law nangmah lila nih a chimtu le a ngaitu lakar ah thlarau thiang an rianṭuantu si in thazaang kan pe hram rih sawh te kan in sawm. Kan zeizong vialte nang kut chung kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in sin ah thla kan cam kan Pathian. Amen. Hi nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian bia phuang kho dingin damnak ka petu Pathian sinah lawmhnak ka ngei. Cun Pathian thangṭhat awkah a biakinn thiang chungah a rami vialte kan si ah dam lo ruangah biakinn phan kho loin online zong in hi Pathian thangṭhatnak siseh Pathian bia hrawmnak in siseh program ah aa telmi vialte nan dihlak cung zongah kaa lawm tuk ti kha lawmhnak bia van chim tak hmasat ka duhmi a si. Nihin ah Pathian bia in thazaang lakṭi ding i tlang ka van i tarmi cu bulletin zongah lakter cangmi a si bantukin midang caah thluachuah petu, midang caah thluachuah phortu ti khi si. Sihmanhsehlaw midang caah thluachuah ti tu in hi thawngṭha hi hrawm ding in ka van i timhmi a si. Thluachuah petu kan si kho lo, thluachuah phortu zong kan si kho hlei lo sihmanhsehlaw thluachuah kan si ve khawh nakhnga caah ti lei tu hi Pathian bia in thazaang lak ṭi ding in ka van i timh deuhmi a si. Pathian bia chungah kan lut colh ko hna lai. Kan rel cangmi Genesis a ngan 12 kan zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian nih Abraham a kawhnak kan hmuh. Pathian nih Abraham a kawhnak a ruang ka zongah kan rel dih cang. Pathian nih Abraham cu a thawh i na ram na rualchan na pa inn chuahtak law kaan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Cucu a har taktakmi si. Pathian nih zeidah a hmuhsak lai timi a fiang bak lo. Kaan hmuhsak laimi ram ah a ti tikah hin minung sinak lei tuak ahcun tuak khawh ding zong a si lo. Sihmanhsehlaw na umnak ram a timi kha Haron ram a umnak kha si. Cu a umnak Haron ram cu a chuahtak i a kamhmi Kanaan ram lei ah Abraham cu aa thawh a kal ti hi a fiang bik in kan theih khawhmi si. Cu Kanaan ram a kal lio ah cun Abraham cu a nupi Sarai a unau fapa Lot an zulh. Cuka cun an kal cuahmah. Pathian nih a kamhmi cu cu kal cuahmah lio ah cun harnak tampi tong ko hmanh sehlaw a fu a hmuhmi ka fiang lo in si ko hmanh sehlaw Pathian biakam cu tefa tampi kan pek lai i miphun lian ngan an si lai ti. Kaan hmuhsak laimi ram ah na phanh tikah ti zong a si kho. Cuka hmun na phanh tikah tefa tampi kaan pek lai i miphun lian ngan an si lai ti hi Pathian bia a si. Thluachuah kaan pek lai. Na min ka thanter lai. Cucu Pathian nih Abraham a kamhmi a si. Cu tikah Abraham tuanbia kan zoh si ahcun Abraham cu Pathian nih bia a kamh bantukin a cung a tlin tikah a nun chungah hin a rum taktakmi a si. Cun milian ngan zong a si. Zumhnak ah kan pa, miphun ah kan pa tiang a si. Cu a van sinak le a cannak a ruang cu Pathian bia a el lo ca a si. Pathian bia a zumh a el lo, Pathian a fial ning tein a tuah tikah Pathian nih a kamhmi bia kha a nunnak ah a tling ti hi Bible ca fiang tein kan hmuhmi si. Nihin ah hin nang le kei kan nunnak kha zoh tuah usih. Pathian nih a kan kawh tikah Abraham cu Pathian nih a kawh tikah kawh sawhsawh in a kawh lo i thluachuah pek ding in a kawhmi si. Nangmah le keimah zong nihin ah hin Pathian nih a kan kawhnak um cio lai ti ka zumh. Pathian nih a kan auhnak um cio lai ti ka zumh. Cu Pathian nih a kan kawhnak a ruang le a kan auhnak ruang cu thluachuah kaan pek lai timi Pathian aw si ve. Nihin ah hin Pathian aw kan theih tikah thluachuah kan pek lai ti Pathian aw kan theihmi cu saduh kan thahnak cung zong a tling kho vemi kan saduh kan thahnak ruang saduh kan thahnak aw zong in Pathian aw a thei kho vemi kan si. Cucu hopaoh minung kan nunnak ah a ummi si tiah ka ruah. Nihin zong ah Pathian kawhnak aw kan sin a phanmi cu thluachuah kan pek lai ti si. Cu thluachuah kan pek lai ti Pathian kawhnak aw kan cungah phanh tikah kannih nih ṭuanvo kan ngeih ve dingmi cu Pathian nih a kan fialmi le a kan duhpiakmi zulh kha a si ve. Abraham a nunnak ah cucu ummi si. Cu Pathian bia a zulh tikah a cohlan tikah Abraham ca a fawite maw te fawite nai sai lo. A har taktak ve ko lai Abraham zong hi a ram a chuahtak lio ah. Sihmanhsehlaw Abraham nih Pathian a zumh ca a zumhnak in by faith in aa thawi a kal i Pathian kamhmi ram lei ah cun a kal cuahmah ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kan hmuhmi a si. Cun Pathian nih a kan kawh auh tikah hin kanmah pumpak thluachuah ṭhathnemnak ca lawng si loin midang caah thluachuah si ve dingin a kan kawh ti zong hi kan i philh lo awkah cucu van chim ta van nolh ta ka duhmi a si. Kannih vialte zong Pathian nih a kan kawh tikah kanmah le sining cio thluachuah a kan pek dih cikcekmi kan si. Santlai lo kan si zongah kan santlaih lonak chungah Pathian kawhnak a um ṭhiamṭhiam. Santlai kan si zongah kan santlaihnak chungah Pathian kawhnak a um ṭhiamṭhiam. Sifak kan si zongah kan sifahnak chungah Pathian a kan kawhnak a um ṭhiamṭhiam. Mirum mingei kan si zongah kan rum kan ngeihnak chungah Pathian kawhnak a um ṭhiamṭhiam. Kanmah le sining cio tein Pathian a kan kawh dihmi kan si. Cu vialte cu midang caah thluachuah kan si khawhnak hnga hi Pathian nih a kan kawhnak a si ti hi van chim ka duhmi a si. Midang caah thluachuah si ve ding hi Pathian nih a kan tippiak hrimhrimmi pakhat ah aa tel dah kaw ti hi Abraham nunnak in cucu von lakter ta ka duh. Cu si ah midang caah zeitindah thluachuah kan si khawh ve lai? Midang chim ah zeitindah midang caah thluachuah phortu kan si khawh ve lai ti hi pakhatnak ah van ruah ta usih ti ka duh. Midang ca thluachuah kan si khawh ve nak ding caah a herhmi thil tampi a um kho mi a si ko. Sihmanhsehlaw cu cu Abraham a nunnak in van lakter ṭhan ka duhmi pakhat a um i Abraham nih Pathian a kawhmi kha a zumh, aa bochan, Pathian nawl a ngai. Pathian aa bochan, zumhnak in Pathian nih a chimhmi kha a cohlan i cucu Abraham a nunnak chungah nangmah le keimah zong cu bantukin midang caah thluachuah kan si ve khawh nakhnga caah Pathian kawhnak aw a ngai pengtu le Pathian nih a kan timhpiakmi zeidah si ti a kawl pengmi kan si ve hi Abraham nunnak chung zong in cucu von lakter ta ka duhmi a um. Cu Abraham nih Pathian a kawh tikah Pathian nih cucu na kal lai timi vialte kha Pathian aw an si hmanhsehlaw nihin ah nang le kei nih Pathian nih a kan kawhnak aw hi a theih lawng kan theih, a ngaih lawng kan ngaih tinak nakin Pathian nih a kan kawhnak aw cu zeitindah a langhter kan ti si ahcun bia a kan ruah tawn i cu bia a kan ruahmi cu zeidah si? A pakhat cu Bible ca kan relmi hi Pathian nih bia a kan ruah ti lungput in kan rel a herh i Pathian nih a kan kawh tikah a aw kan theihnak Pathian bia a si a hau i cu Pathian bia nih tuah hitihin nung hitihin kal u a ti ning kha kan cohlan i cu i kan i zuam a si si ahcun Pathian kawhnak aw kan cah tlam a tling ve mi si kho mi si. Cun a pahnihnak ah a sorry pahnihnak kan kal hlan ah cu Pathian kawhnak aw kan theih kan ti tikah hin Abraham nih a nunnak nih a kan cawnpiak cang bantukin nang le kei zong Pathian zumhnak bochannak he Pathian nih thluachuah a kan pekmi vialte hi kan hman kan langhter khawhnak hi Abraham zong zumhnak a kan pa a si khawhnak le miphun a kan pa a si khawhnak cu Pathian nawl a ngaih a el lo biatak tein Pathian kha bochannak in nifate an nunnak a caan a hmannak a si ti hi chim awk tampi um nain cucu a van lakter ka duh. Cun a pahnihnak ah Pathian ṭihzah mi si hi kan i zuam a hau. Cucaah miphun dang sinah asilole midang sinah thluachuah phortu kan si khawh nakhnga caah a pahnihnak lakter ka duhmi cu thlacam nun kan ngeih khawh nakhnga hi si. Nihin ah ICBC ah kan Khrihfabu kan i kan i cherhchanmi cu kan thlacam kum siseh ti hi a si. ICBC Khrihfabu lawng si si loin nihin ah online zong ah Pathian thawngṭha kan hrawmmi vialte ka zikip ummi vialte hna kan sawm hna. Hi tluk a caan sunglawi kan ngeih lio caan te hi kan nunnak ah thil tampi i tinhmi ngei ko hmanh usih law kan ṭhanchonak ding caah thil tampi aa tinhmi ngei mi kan si ko hmanh zongah ICBC nih kan i tinhmi lawng si hlah seh ti ka duh. Lai miphun hrimhrim nih kan dihlak in tukum hi thla kan cam kum siseh tiah kaan sawm chih hna. Pathian aa bochanmi, Pathian hmai a kawlmi, midang cah thluachuah hmumi kan si ve khawhnak caah hin a biapimi ah aa telmi cu thla kan cam hi a si. Kanmah chungkhar ca thla kan cam awk si maw? Kanmah chungkhar ca lawngah kan si awk si maw? Van ti tikah hin kan chungkhar ca lawngah thla a cam dingmi kan si lo. Mah chungkhar ca lawngah thla cam si loin midang ca zongah thla a cam vemi kan si hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Midang caah thla kan cam zong hi midang caah thluachuah kan sinak a langhnak pakhat a si. Daniel le a hawile tuanbia van zoh ta usih. Daniel a ngan pahnih chungah kan rel ciami lawngte si caah tawinak in ka kal lai. Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih mang a mat ciammam i cu a mang cu a thinlung a tok tuk. A matmi cu a hung i hlauh tikah a lung a kah tuk caah khan ka mang hi a ka chim khomi ka mang he a sullam a ka chim khomi mifim a ram chung mi vialte kha Babylon ram mi vialte kha kawh dih hna. Cu hna nih an timi cu siangpahrang pa na mang cu kan chim tuah law kan in lehpiak lai an ti tikah cun ka mang zong cu ka hngalh fawn lo cu a sullam zong ka hngalh fawn lo cu ka chim uh ti bak ka si ko. A har taktak mi si cu. Hi a sullam hi ka chim uh tiah ti tikah cun kha zeidah si kun kan chim tuah ti zong chim awk a thei ve hlei lo. Maka ti an hal tikah a thin hung chin. Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu. Kha caan tlawmpal lawng kaan pek cang hna. Ka mang he a sullam he nan kichip khawh lo bak a si si ahcun kaan thah dih hna lai ti si ko. Nan thi dih lai ti si ko. Khuaruahhar bak si. A ram mifim vialte nih siangpahrang pa na mang cu kan chim ko an ti tikah a chim kho fawn lo. Na mang aan chim kho dingmi hi vawlei cungah an um lo dah kaw ti zongah a thin hung chin. Thah dih ding a si cang. Cu lakah cun Daniel le hawile zong kha thonginn chungah an i tel ve thah dingah. Sihmanhsehlaw cu thawng cu Daniel le hawile nih an theih tikah cun zeidah an tuah? Pathian sinah thla an cam ti si kha. Pathian sinah cun thla an cam i Daniel le hawile nih cun Pathian thlarau cu Pathian fimnak cu Daniel cungah lang ciamam i Nebuchadnezzar siangpahrang pa a mang cu hihi a si, a sullam cu hihi a si, cunglei in Pathian nih a van chimh tikah E thaizing ah cun Daniel cu siangpahrang pa inn ah cun a va kal i siangpahrang pa na mang hi an chim khotu um dah kaw a ti. Daniel cu Pathian sinah thla a cam tikah Pathian nih a von chimh tikah cun siangpahrang pa na mang na mang cu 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 si a sullam cu hi hi si tiah Daniel nih fiang tein a von chimh khawh dih tikah cun Siangpahrang pa cu aa lawm tuk i Daniel cu laksawng tampi a pek ti zong kha kan hmuhmi a si. Cu i von lakter ka duhmi cu Daniel kha thla cam lo in um sehlaw Pathian sinah hal lo in um sehlaw Pathian nih mang leh khawhnak a pek lo men lai. Sihmanhsehlaw tha a cam ruangah cun pei mifim vialte zong thihnak in an luat dih i siangpahrang zong a lung a lawmh cu. Biadang chim ahcun Daniel nih thla a cam ruangah Pathian he an i ton i a har tukmi a har tukmi vialte kha Pathian nih tei khawhnak nawl a pek caah mifim vialte hna zong kha thihnak in luatnak thluachuah an conak cu Daniel thlacamnak ruangah a si ti kha van lakter ka duhmi si. Nang le kei zong thla kan cam tikah hin midang caah thluachuah kan si ve awk hi Pathian nih a kan duhpiak dah kaw. Cucu Daniel a nunnak in a tawinak tein von lakter ka duhmi a si. Zumtu hna nih thla kan cammi cam sawhsawh si hlah. Midang cah thluachuah kan hmuhnak hnga ca zong a si. Nihin ah kan ram caah thla kan cam cuahmah. A tling rih lo, a tlin caan a phan te ko lai. Pathian nih a za a ti tikah a phuan tikah cun ram a luatmi ram le a nuammi ram ah a cang te ko lai ti hi hopaoh nih kan ruahchanmi a si. Nihin ah ICBC nubu zong nan cungah lawmhnak bia van chim ta kan duhmi a um. Cucu nubu pawl zong zarh fatin te thla nan cam tikah hin zarh fatin te thla nan cam tawnmi hi Khrihfabu caah miphun caah USA ram caah a phunphun Kawlram caah thla nan cammi hi thluachuah nan sinak dawk a si cu. Nanmah ca lawng ah thluachuah si loin thla nan cammi vialte caah thluachuah nan sinak kha a si. Kan nu le hna nan thlacamnak hi nan caan nan peknak hi nanmah nan caah cun i manh lo lakkar te si ko hmanh sehlaw nanmah nan caah cun chungkhar zohkhenh duh zong in caan tampi nan hman duh ko zongah hika hmun ah Pathian tihzahnak in nan ratmi caan tampi pek i tha nan cam tawnmi hi nanmah ca lawng ah thluachuah a si lo dah kaw midang caah thluachuah nan sinak a langhnak dawk a si. Cucaah tha kan nu bu le hna tha nan cammi hi kan caah thluachuah phortu nu le hringtu nu le nan sinak a langh caah nan cung zongah lawmhnak bia van chim kan duh. Hmailei zongah pehzulh tein thla kan campiak peng ko ti kha kan in sawm hna. Thlacamnak in chungkhar caah midang caah fale caah thluachuah phortu kan nu le si i zuam chinchin hna usih ti zong hika hmun hin lunglawmhnak he cute cu van lak van chim ka duh ṭhanmi a si. Cun a pathumnak ah midang caah thluachuah kan si khawh nakhnga caah hin thil tampi lakah pakhat te van chim dih ka duhmi cu thianghlim tein a nungmi kan si i zuam hi a si. Nun thianghlim tein nun hi a biapi ngaingaimi pakhat a si. Taksa lei in thianghlim tein kan um tikah midang chim ahcun thurhnawm ngai kan um i ti kan van i kholh tikah zeitluk in dah kan pum a nuamh, kan fresh ning khi a nuam tuk cu ta. Cu he khin von tahchunh ka duh ṭhanmi a si. Cucaah kan taksa lei in thianghlim tein kan nunnak nih hin midang caah thluachuah kan sinak hi a langhtermi pakhat dah ko si ti hi von chim ka duh. Kan taksa lei ah thianghlim tein nun kan herh bantukin kan thinlung lei zongah thianghlim tein khuaruah le thianghlim tein khua tuaktan hi a biapi tuk vemi a si ti kha von chim ka duh. Kan taksa a thianhlim tikah ngandam deuh in kan um i kan taksa a nuam deuh. Kanmah ca zongah thluachuah kan si. Midang nih an kan hmuh tik zongah an mit tha a dam. Midang nih an kan zoh tik zongah an caah zohchunh tlak kan si kho men. Cucu cu vialte cu a van i ton tikah thianghlim te kan um zong hi midang caah thluachuah kan sinak kha von chim ka duh. Voi tampi cu kan taksa duhnak kan i sum khawh lo tikah kan taksa duhnak i sum khawh a har ngaingaimi a si ko. Kan von i sum khawh lo tikah Pathian kan zumhnak le Pathian he kan i pehtlaihnak zong hi a zortertu tampi a um tawn. Kan taksa duhnak i sum khawh cu har ko hmanh sehlaw kanmah nih kan tei khawh lai lo sinain Pathian sinin a rami thazaang an tei khotu zumtu kan si hi a biapimi a si. Daniel kong theo cu van chim rih ko ning. Thong an um lio ah siangpahrang inn i rianṭuantu dingah siangpahrang pa nih minung a kawl hna. Siangpahrang nih a fialmi pa cu hi rawl na pek hna lai, kha rawl na pek hna lai tiah biatak tein a chimh tikah tuah aa zuam ve. Sihmanhsehlaw Daniel le hawile nih cun hi bantuk a thurhnawmmi thil hin kan pum cu kan thurhnawmh lai lo an ti. A thurhnawmmi nun in kan pum hi kan thurhnawmh lai lo. Pathian pahrang pa nih kan pekmi a thurhnawmmi rawl zong in kan thurhnawmh lai lo tiah biakhiahnak an ngei. Cu tikah a caan a von phanh tikah cun Pathian nih kha an nunnak an i thurhhnawmh lomi Pathian hmai zoh buin thianghlim tein an ummi kha thluachuah a pek i siangpahrang inn rianṭuantu zongah an cang ti kha kan hmuh ṭhanmi a si. Nihin ah hin kan pum hi thur hlah seh kan ti tikah hin tei awk cu a har lai nain Pathian nih a ka sermi a si. Pathian nih a ka sermi ka thurhnawmh ding a si lo timi tal in zumhnak le thazaang in a teitu kan si hi a biapi ngaingaimi a si. Cun Joseph a nun in zeidah kan hmuh rih kan ti si ahcun kan theih cang bantukin Potifar nupi nih sualpi ding in a sawm. Daniel nih ka pum hi sualnak in ka hman nak hnga lo a ti. Pathian hmai zoh. A pum kha aa thurhnawmh khawh lo. Aa thurhnawmhter duh lo. Sualnak in a pum kha thurhnawmh a duh lo caah Pathian mithmai a zoh tikah Governor, Egypt ram i bawi governor tiang a ṭuan lengah mangṭam a tlun tikah cu mangṭam a tuarmi vialte hna mi tampi caah mangṭam in luattertu thluachuah ah a cang ti hi Joseph tuanbia kan hmuhmi a si. Nihin ah Laimi vialte nang le kei zong i tuak tuah usih. Khuazeika kan um le khuazeika kan phanh a kan hmu dih tu cu Pathian dok a si cu. Kan ruahmi zong Pathian nih hngalh dih, kan hmuhmi zong Pathian nih hngalh dih. A cu theng a si lo cun a kha theng a si lo cun ti duh hlah. Pathian ca pek khawh chung pek. Pathian hmai zoh khawh chung zoh. Cucu kan thluachuah a si ve awk a si. Kanmah lawng kan um ah phundang, mibu he kan um ah phundang. Zia pahnih ngeih le zawng pahnih ngeih Pathian nih kan duhpiak mi si lo. Pathian hmai ah khat dih. Mi nih an ka hmuh ṭhai lo tiah phunphun in um hlah. Pathian nih an hmuh. Mi nih an in hmuh lo zongah Pathian an hmuh caah kan tuahmi cungah Pathian a bia ceih ṭhiamṭhiam lai. Kan luat lo zumtu hna. Cucu pei Joseph a nunnak nih kan cawnpiakmi si cu. Midang caah thluachuah kan si khawh nakhnga caah hin Pathian hmai zongah thianghlim tein um, mibu hmai zongah thianghlim tein um. Khuazeika kan phanhnak hmun paoh ah a thianghlim tein kan pum, kan nun kan hman khawh hi midang caah thluachuah kan si khawh nakhnga caah Pathian nih a kan kawhhnawh chan pakhat rak a si ti hi cucu a pathumnak zongah cucu van lakter ka duhmi a si. Daniel cu Pathian ṭihzah, Joseph zong Pathian ṭihzah, Pathian hmaizahnak he an um caah thluachuah minung ah midang caah thluachuah phortu ah an can bantukin nang le kei zong Pathian nih amah Pathian hmaizohnak le amah Pathian ṭihzahnak le amah Pathian upatnak he kan caan hman hi kan caan hman hi kan sining hman hi midang caah thluachuah si ve hi Pathian nih a kan tipiak ve mi dah kaw si ti hi hi hna pahnih tuanbia in cucu van chartak ṭhan ka duhmi a si. A si ah tah khuazei ka hmun dah dah thluachuah cu kan si kun lai? Khuazei ka zawn ah dah midang caah thluachuah kan si kun lai? Van i ruah ṭhan ta rih hna usih law. Nu le va hna, va le hna, na, kan nupi le caah Pathian nih thluachuak pa si ding ah a kan duhpiakmi kan si. A kan thim bak. Nupi le zong kan va le caah thluachuakmi si hi Pathian nih a kan duhpiakmi si. Kan pahnih thluachuak veve ling a kan kawh i chungkhar a kan ser tikah hin lungretheih chuahtertu si dingah Pathian nih a kan duh lo. Ngaihchiatnak, vansannak chuahtertu chungkhar si ka Pathian nih kan duh lo. Zeicah Pathian nih aan kawh i pasal aan pek. Pathian nih aan kawh nupi kan pek. Cu vialte a kan kawh hnawh chanmi cu kan chim cang kha thluachuah kan pek lai ti si cu. Nu le hna zoh tuah usih. Kan i dawhnak vialte hi kan va le ca lawnglawng ah thluachuah si ding hi a pakhatnak kan i tit awk a si. Va le hna zong cu thiamthiam a si. Pathian nih a kan kawh tikah chungkhar a kan ser tikah thluachuah kan a kan tuammi kha kanmah nih dawk a palo pi ah kan merh tawn i chungkhar a kuaitertu nupi, chungkhar a zawttertu va kan miphun chung a tam tuk kan um cang. Fale ca thluachuah phortu ding ah nu le pa cu Pathian nih chungkhar a kan ser tikah fale lungrethei cung makin a tuahtu nu le pa Pathian nih siter kan duh ṭung lo. Fale ṭap cuk makin Pathian nih sertu ding ah kan duh ṭung lo nu le pa le hna. Mi cheukhat cu keimah zong ka si ve men lai. Mi cheukhat cu America ram ah kan um kan phan kan ti tikah this is America kan ti tikah cun kan pasal le zong kan kher hnga tu kan kher te hna lo. Kan nupi le zong kan zohkhenh hnga tu kan zohkhenh ti hna lo. Cucu minung tampi America ram ah kan um cang. Khuazei ka zawn ah dah thluachuah phortu kan si lai? A pakhatnak ah kan chungkhar ah thluachuah phortu kan si lai. Nupi le hna naa dawhnak kha midang ca dawh i tim len hlah. Midang ca dawh kan i timh tik paoh ah chungkhar ah buainak a chuak. Va le hna zong midang ca dawh le fim i tim lem hlah. Chungkhar ca fim kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Midang ca na fim hleinak nih chungkhar ah buainak a chuak. A herh lo. Pathian nih cucu a kan timhpiakmi si lo hi. Pathian nih pasal aan pekmi cungah na lungtling cikcek ko. Midang va cu kha ti len hlah. Midang pa cu kha ti len hlah. A herh lo. Pathian nih kha ca aan thim lo. Va le hna zong Pathian nih nupi aan pekmi cungah na lungtling cikcek ko. Ani nu ah cu kha bang hi ti len hlah. Pathian nih kha khan na ca tinhmi si ti lo. Makhani khan dakaw thluachuah vialte cu a khuai dih cikcek cu. Nangmah na lungre thei, chungkhar ah pasal lungre thei, nupi lungre thei, fale vialte an riangvai dih. Tuak hmanh u. Pathian nih aan kawh tikah fale riangvai ter tu ding ah Pathian aan kawh lo dakaw. Pathian nih chungkhar a kan ser tikah nu le va i siknak hmun ah si lo. America Laimi cu bantuk minung tam tuk kan um cang. Kan lungfak a si. Kan chungkhar ah thluachuah phortu nu, kan chungkhar ah thluachuah phortu va, fale caah zohchun tlakmi hringtu nu le pa si ding ah pei Pathian nih a kan kawh cu. Chungkhar ah nu le va kan dirhmun tampi ruat tuah hna usih ṭhan ah ti hi van lakter ṭhan ka duhmi a si. Cun fale hna zong, fanu fapale hna zong, na nu lungre theihter duh dingah Pathian nih vawlei ah an chuahter lo. Na pa lungkuaiter duh dingah Pathian nih vawlei cungah an chuahter lo. Nangmah cu nu le pa caah thluachuah na sinak hnga kha Pathian nih a tinhmi si. Cu thluachuah sinak cu a fawi maw tiah a fawi lomi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw na nu nih tuah hlah, na pa nih tuah hlah, ka fa hi ka hin ra an ti ning khan Pathian kawhnak aw a si ti cohlang law nu le pa upattu fanu fapa si i zuam hmanh. Cu cu Pathian kawhnak si fale hna caah. Na duh paoh khua sa ti si lo. Na nu va nek, na pa va nek, va zuam tai. Na nu mirang holh thiam lo, na pa mirang holh thiam lo tiah va soi ti kha Pathian duhnak si lo. Na nu cu san a tlaih lo zong aan hringtu si, na upat lai. Na pa cu a hruh zong ah aan hringtu si, na upat lai. Pathian kawhnak aw cu cu si. Mino hna ruat hmanh u. Na nu na pa um hlah sel America ka phan lai tiah na ti na na chim kho lai maw? America ram aan phanhpitu na nu le na pa kha upat, bawm, cawng, zohkhenh ti hi Pathian nih aan kawhhnawh chan a si ti pakhat lakter ka duhmi si. A tampi chim ding um lai nan cu vial cu siseh law. Fimnak kan cawn zongah na fimnak kha mi cung cuannak si loin a hrutmi a fimtertu si kha Pathian nih a duhmi si. Na cawnnak zong sangpi na cawn i cu a sangpi na cawnmi zong midang va neknak ding caah Pathian nih a thluachuah an pek lo. Na cawnmi a sangmi vialte khan santlai lomi an thiam ve, an hngalh ve, an ti khawh ve nak hnga caah Pathian nih hman ding ah nangmah cu aan cawisan tikah cu a hman dingmi na thiam kan thiam lo sual si si ahcun thluachuahnak kha a palopi a cang khomi si ti hi mino hna nan sin zong ah cucu van cah chih ka van in duh ve mi hna a si. Chungkhar ah nu le pa le fale hna thluachuah kan si ding hi a pakhatnak ah van i tim usih ti chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan Khrihfabu ah thluachuah kan si a hau. Khrihfabu ah thluachuah kan sinak cu zeidah si? A tampi a um. Thla kan camnak zong a si lai, biakinn kan phanhnak zong an si lai. Cun cheuhra cheukhat Pathian chaw kan peknak zong hi Khrihfabu ca thluachuah kan sinak si ti philh lo si. Mino tampi, nulepa tampi, rianṭuanmi tampi kan um ICBC ah hin. Cheuhra cheukhat te pe dih hmanh usih, zarhkhat ah a ting bak a hmu ding kan si. Pathian thluachuah a relmi nih an rel ko, an pek ko. Sinain cu Pathian nih thil ti khawhnak a kan pekmi, rianṭuan hawl khawhnak a kan pekmi chungin Pathian sinah lawmhnak ka chim ve lai. Midang ca thluachuah si ve ning tiah kan hmuhmi chungin Pathian chaw a simi Pathian sin a pe lomi tampi kan um rih. Midang caah, sorry, Khrihfabu caah thluachuah kan si khawh nakhnga caah cun cheuhra cheukhat in thluachuah si zuam usih. Biakinn phanh pengnak in kan dam paoh ahcun biakinn phanh pengnak in thluachuah si zuam usih. Cun thlacamnak in thluachuah si zuam usih tiah Khrihfabu ca zongah cucu von chim ka duhmi a si. Cu lawng si lo in zeidah thluachuah kan si rih lai? Kan community ah thluachuah kan si rih lai. Atu ah hin Indianapolis ah cun CCI kan ti lai cu mi hi community ngan bik kan ngeihmi si caah Khrihfabu nih CCI zong a bawmh. Cucu zeitindah a si khawh? Nanmah vialte nih Pathian chaw le va nan peknak kha Khrihfabu ah a phan i Khrihfabu nih community caah hite hi ti an herhmi kan bawmhmi hna kha nangmah le keimah zong kan community caah thluachuah kan sinak a langhnak si. Pe hlah law a um lai lo. Kan pek caah na pek caah a ummi si ti hi van lakter ṭhan ka duh. Cucaah Pathian nih damnak a kan pek chung paohpaoh hi hi a dong ding a si ti lo. Mino tampi zong rian ṭhaṭha kan hmu cang. America rian kan ṭuan i rian ṭhaṭha kan hmuh. Cu rian ṭhaṭha kan hmuhmi chungin Bawipa rian ṭhaṭha na ka pek caah kaa lawm tiah lawmhnak a chimmi mino kan um i a chim rih lomi zong kan um i a chim rih lomi zong nih lawmhnak a chim khotu kan si nakhnga thazaang thar lau si tiah mino zong kan sawm hna. Khrihfabu caah thluachuah kan sinak hi kan phanhter awk a si. Kan community ca zongah thluachuah kan sinak hi midang caah thluachuah kan sinak hi kan phanhter awk a si ti hi community ca zongah von chim ka duhmi a si. Cun khuazei dah kan si rih lai? Kan innpa kan chakthlang caah thluachuah kan si rih lai. Inn le pa nih complain pengmi si, si ti hlah usih. Inn le pa nih hi vei ah motor motor kan phak zongah ralrin ten phak deuh i zohchia khi hru nawn nge phak tikah inn le pa nih ah zia motor cu tiah zoh kem mi mit kem in zoh mi si hlah usih. Tha ten ningcang tein innpa chakthlang caah a nung thiamtu si u si law cu zong cu innpa chakthlang caah thluachuah kan sinak a si. Thluachuah cu innpa chakthlang lawmhter zong kha thluachuah a si cu. Cu vialte zong cu kan cawn rih hau. Midang ca thluachuah kan sinak hnga caah aa tel dih. Pathian nih a kan kawh tikah hin thluachuah pek ding in a kan kawh i cu thluachuah a kan pekmi cu kanmah pumpak ca ṭhatnak ca lawng a si lo ee. Pathian nih thluachuah a kan pekmi chung midang ca a ṭhahnem vemi thluachuah kan sinak hnga he Pathian nih tinhmi si. Cucaah hika hin phaisa tampi ngei zong kan um, fimnak sangsang ngeimi zong kan um. Kha vialte Pathian thluachuah kha kanmah ca lawngah kan i khon peng ahcun midang ca thluachuah kan si lo lo lo. Sihmanhsehlaw kan ti khawh tawk tein midang caah si ve hna seh, co ve hna seh, hi hi ka ka thazaang te si ve seh ti kut kan samhmi vialte kha midang caah thluachuah kan sinak a langhtertu si ti hi van lakter ṭhan ka duhmi a si. Pathian nih a kan kawh hnawhchan, a kan thim hnawhchan cu miphun le ram caah siseh, sifak santlai lo ca zongah siseh, thluachuah kan sinak ding hi Pathian nih a kan kawhmi a si. Cun zeidah si rih ti si ahcun Peter a ngan pathum kan relmi vialte khan an theih. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak in lehrul hlah u, a har bakmi si. Vawlpamhnak kha vawlpamhnak in lehrul hlah u, a har bakmi si. Minung kan nunnak a tlinh lomi si. Sihmanhsehlaw, har ko hmanhsehlaw, Pathian bia nih a kan fialmi si. Kha bantuk thluachuahnak tu in lehrul hna u. Nihin ah kan ram ah ral a tho. Ralkap le mipi karah dohnak um tikah asia ralkap nih an kan doh ve caah dohnak in kan lehrulh ve lai maw? Biahalnak tampi um ko. An kan ti ning kan ti ve lai maw tinak tampi um ko. An kan dohmi cu an kan dohmi si cang caah anmah ralkap nih mipi an kan doh tikah hin anmah nih an kan ti ning cekci khin si lem loin zeitindah aa dawh deuh in kan tei khawh hna lai timi lam tu kawl ding si. Doh ve ding cu si, sinain kan doh hna tik zong kan doh hna tikah hin zeitindah aa dawh deuh in a rem deuh in anmah nak hna zoh dawh deuh in kan tei khawh hna lai timi lam kawl in kan doh ve ko hna lai. Volhpamhnak cu volhpamhnak in lehrul hlah. Dohnak cu kha bantukin Pathian bia nih a kan ti nain vawlei cung si caah a tling lo sihmanhsehlaw thlacamnak in kan doh hna lai. Thlacam piaknak in kan doh hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih na ral cah thla va cam ti. A ral cah thla cam ve. Kanmah a kan dotu ca nihin zong ah hin kan doh pengnak hna cu nihin ah zapi ca thlacam zong nih thla cam ko kha. Thlacamnak kan doh ko kan doh hna cu. Bawipa an lungdaihter ko kan timi hna kha kan doh hna dok si cu. Cucu Khrihfa kan hriamnam an i dannak a si. Thluachuahnak tu in va lehrulh kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Zeicahtiah Pathian nih aan kawh hna tikah aan kamhmi hna cu thluachuah kan pek hna lai ti a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a nunzia van zoh ta hmanh usih. Jesuh Khrih vawleicung a nun lio ah a ral hna caah thla a cam. Amah a dotu hna zong an caah thla a cam. An ka doh ti a thei ko nain anmah an doh ning in a lehrulh hna lo. Kannih zong dotu kan ngei ko lai, raltu kan ngei ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeitindah a doh timi hi zohchun in kan ral kan doh ve awk a si. Cucu thluachuahnak tu in va lehrulh le va doh kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si ti hi kuatkhat Peter chung zongah Peter pakhatnak chung zongah cucu a kan cawnpiakmi a si. Nu le pa u le nau vialte hna Pathian nih Abraham a kawh i thluachuah a pek bantukin nang le kei zong kan ram in America ram ah Pathian nih a kan phanhtermi hi Pathian nih a kan kawhnak pakhat a si ve. Hi ram ah kan um tikah hin um sawhsawh si loin thluachuah a kan pekmi kan ṭuan kan kawlmi chung vialte in siseh, kan thazaang in siseh, kan ruahnak in siseh, kan fimnak in siseh, kan thiamnak in siseh, kan hngalhmi vialte hi midang caah thluachuah kan si ve khawh nak hnga caah hin Pathian nih a kan kawhnak le a kan auhnak dah kawh si ti hi hopoh nih kan theih kan theih ciami zong si lai cucu von chim nawn ka duhmi a si. Cucaah chung kan chungkhar ah thluachuah si u si law Khrihfabu caah thluachuah si u si law community caah thluachuah si u si law miphun caah thluachuah si u si law kan umnak ram ca zongah hin thluachuah si u sih. Kanmah pumpak ṭhatnak ca si loin kanmah pumpak hlawknak ca lawng si loin midang caah thluachuah kan si ve khawh nakhnga ca hi Pathian nih a kan kawhhnawh chan dah khawh si. Kan fimnak midang fimter ve ding, kan hngalhnak in midang hngalhter ve ding, kan thil ti khawhnak in midang caah bawmtu si ve ding le kan Pathian nih thluachuah a kan pekmi chaw le va zong in midang caah santlai si ve ding hin Pathian nih a kan kawh tikah cucu a kan titpiakmi a si. Cucaah midang caah thluachuah kan si khawh nakhnga caah hin nihin ni kan i hrawmmi vialte cungah a tlamtlingmi tampi um lai, a tlamtling lomi tampi um lai. A theimi vialte nih ka chimmi cungah a fiang lomi tampi um lai. Kanmah cio tein pehzonh in hoi peh cio in zeidah kei ka si awk a si ti hi ruat in nifate kan nunnak ah Pathian nih a kan pekmi thluachuah in siseh a kan kawh auhnak vialte hi kanmah ca lawng si loin midang caah thluachuah pek a kan duh caah kan kawhmi si timi te hi nihin ah Pathian bia hrawmṭi dingin thazaang lakṭi dingah ka van i timhmi a si. Kan chim kan relmi cungah kan palh sualmi um si le hika hmun ah Pathian nih thihter seh law kaa khat hnih a ṭhami um si si ahcun kan dihlak caah Pathian nih thluachuah kan pek piak ko seh. Atu cu kan dihlak tein kan dir lai. Kan pumhnak a dih cang caah thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan pumh kan dokter lai. Pathian nih thluachuah in pe cio hna seh. Hmaizarh ah lunglawm tein kan tong ṭhan hna lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tui le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. A hmun zungzalmi sertu Pa Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah thar vialte cu nihin ah Bawipa tlang thiang cungah ra in midang caah thluachuah ti thawngṭha aa hrawmmi vialte kan dihlak cungah le damlo ruangah biakinn a phan kho lo i online cungin hi thawngṭha aa hrawmmi vialte Pathian zumtu fanu fapa kan dihlak cungah hin atu in a zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen. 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 Na tho cang maw? Na tho ṭha maw? Kum thar lawmhnak nan cung um seh. Nan dam maw? Zei nan lawh? Kum thar cu kan hung phan ṭhan. Kan nun hlun ka ruah Khrih ca kan nun a tlawm ko rua. Kawi kei zong ka si ve thazaang tampi chuah kan herh. Caan sin liomi kan nunnak hi Pathian pekmi a sunparnak ca hman kan rian. Caan liam hlan ah Caan ziam hlan ah Nangmah nih midang na sawm.